Conseil numéro 5. Un entraînement difficile. Non sans surprise, le ronflement peut également être causé par un tissu faible et flasque dans la région de la gorge, qui est mise en vibration par l'air que nous respirons et qui fait alors du bruit. Et c'est contre cela que vous pouvez vous entraîner. Non pas avec des haltères, mais avec des produits comme le Faceformer ou le Dragon Pearl. Vous faites certains exercices avec ces appareils pendant que vous les avez dans la bouche, et cela resserre le tissu de votre gorge. Tout comme avec le ventre, les jambes et les fesses, seulement ailleurs. Et le meilleur dans tout ça, si vous vous entraînez dur, vous pouvez éventuellement dormir sans produits comme les orthèses anti-ronflement, les écarteurs nasaux et autres produits contre le ronflement. D'ailleurs, si vous ne voulez pas vous entraîner, vous pouvez aussi passer sous le bistouri. Il existe différentes procédures chirurgicales, au cours desquelles, par exemple, les tissus superflus sont retirés. Mais vous en saurez plus à ce sujet dans une autre vidéo.